Таханлерчу дийнахь хуьлу керста нах даиман ойла еш бу, Къуръан чу шеко муха кхуссур яра те, бусалба нах цуьнах дӀа муха къахкор бара те. ТӀаккха иштта кхиберш хуьлу, Ӏедална бохкабелла болу Ӏеламнах хуьлу, делахь хӀокху аятан маьӀна харц муха доккхур дара те, паччахьан томехь а долуш, нах гал бохуш, муха доккхур дара те цунна бохуш. Масала, цхьана имамо муха боху? Дала Къуръан чохь даийтина аят ду сурату Маидат чохь: «أوفوا بالعقود». Шаьш бина болу барт ларбе аьлла. Эцу имамо цуьнан маьӀна муха доккху? Керста нахаца Ӏаш ду вай, церан кехаташ схьа а эцна, тӀаккха цундела вай цаьрца бинарг барт бу, тӀаккха царна дина долу байӀат ду, тӀаккха Дала вайга барт кхочушбе боху, цундела вайгахь цу керстанех кехаташ хиларх терра, вай царна муьтӀахь а хила деза, церан эскарш юкъа а даха деза, тӀаккха и мохк ларба а беза, и Ӏедал ларда а деза боху цо. Сил йоккха харцо муха кхуллур ю АллахӀан тӀе, сил харцдерг муха дуьйцур ду ислам динах, шарӀах лаьцна? АллахӀ Дала цу аятехь «أوفوا بالعقود», шайн барт ларбе бохург, шаьш бина болу барт шу цхьатерра долуш бохург ду цӀа далахь. Аьлча хӀара бусалба нах бу, хӀара керста нах бу, цара барт бина. Амма бусалба нехан цхьаллиг цхьана агӀо ма яц, бакъо ма яц, керста нахана куьйга кӀел а дахана, цаьргара кехаташ схьа а эцна, тхо шу куьйга кӀел дохуш ду, аша бохург дийр а ду, шу эскарна юкъа а гӀур ду бохуш долу и тайпа барт ба ма бац бусалба динехь. Бан йиш йолуш бац. Амма эцо харц маьӀна даьккхина цу аятанна, барт Дала кхочушбе боху, цундела керстанеха вай схьаэцна долу кехаташ, иза вай керста нахаца бина болу барт бу, и вай тӀаккха царна дина долу байӀат ду, и байӀат кхочушдан деза, кхочуш ца динарг мунафикъ ву, кхочуш динарг бусалба ву, тӀаккха иштта-вуьштта аьлла цу аятан харц маьӀна даьккхира цо. Цу кепара АллахӀан аяташ дохкар ду иза. Аьлча ойла а йина ма диний цо и, хӀокху керстаго санна. Цундела Дала хӀокхунах боху: «إنه فكر وقدر». Охьахиъна ойла йира боху цо, цу аятан дуьхьал муха, хӀун далор дара аьлла. «فقتل كيف قدر». Дала боху кхидӀа войла иза, хӀаллакьхуьлийла иза, цо лелийна долу хӀуманна. ХӀаллакьхуьлийла иза. Цу кепара АллахӀан аяташ харц дохуш, АллахӀан аятан харц маьӀна доккхуш, Ӏедална там берг, нахана там берг ала гӀерташ волу стаг хӀокху аятан чу вогӀуш ву, хӀаллакьхуьлийла аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀан аяташах харцдерг дуьйцуш, тӀаккха бакъдерг лечкъа а деш, Ӏедална томехь дерг, нахана томехь дерг олуш верг, иза хӀокху аято хӀаллаквойла боху. ХӀаллакьхуьлийла иза боху АллахӀ Дала.